Por bisa ku despues di basta intento bai bin, por fin tin un, segun e dunador di trabou, un proposishon di nan banda riba mesa, di kual ku ya nan a indiká ku esaki lo wòrdu introdusí òf implementá un di sèptèmber, por bisa mañan. I pero for di e trahadornan nos a risibí e reakshon ku nan no ta djakuerdo promé ku e fecha di introdukshon di un di sèptèmber, pasobra esaki no ta lokual ku a wòrdu akordá den e protokòl di desèmber 2019. Apart di esei, e solo echo ku e doño di trabou ta djis bin hasi un presentashon esaki te no tin konfiansa ku realmente esei ta e resultado ku e kompania Deloitte ku a hasi e trabou di di deskribí e funshonnan, di balorá e e funshonnan, ku si realmente esei ta e konklushon final. Apart di esei e no ta kita afó ku e trahadornan den tur seonan anterior a laga un mihó proposishon lokual ku tabatin riba mesa na nan pareser i teniendo kuenta ku e kosto di bidanan di e último añanan ta mustra mas ku e e sumanan ku den e akuerdonan anterior mas bien lo por a wòrdu adaptá i nos lo a keda kla fasilmente. E tin su problemanan no djawo di di hopi aña, nos lo kere ku ta di semper nos a tende nan problema di belasting, tin sierto momento nos mester wak tambe ku ora ku pandemia drenta nan tambe a bai atras den den pèrdida di entrada, apenas nan ta rekuperando na lokual ku ta e situashon di nan pa loke ta ta 2019, dus ke men ta poko poko nan tambe ta rekuperando, pero esaki no ta kita afó ku nan tin obligashonnan ku nan trahadornan, so e trahador tambe ta pasando den difikultatnan i si nan úniko entrada ta for di nan dunador di trabou i nan ta mira ku durante añas nan a yuda, nan a koperá ku e kompania, awor e kinan ta e momento pa realmente kumpli ku e trahadornan i kumpli manera mester ta.